Ассаламу алейкум, уважаемые учителя, уважаемые гости, уважаемые односельчане, учащиеся. Сегодня мы собрались встретиться с выпускником нашей школы 1982 года Кулизанов Курбан Умарович, член Союза писателей России, член Союза журналистов России, заслуженный артист Республики Дагестан, народный артист Республики Дагестан, поэт, композитор и певец, актёр театра и кино. Этот замечательный человек сегодня присутствует. Нам посчастливило встретиться с ними и поговорить, и проводить с ними встречу в нашей школе. Он многое делает для сохранения культуры, языков народа Дагестана. Это нам кажется легкое дело. Мы это, когда любая работа, которую мы делаем, нам думают, наша работа тяжелая, другая работа легкая. Нету легкого. Эбелалда букӀине рокьиги, ватӀаналда букӀине рокьиги, гьезухъараб жиндиго классалда, школалда букӀине рокьиги, цо кӀидал кечӀги хъван, цо кӀидал суратги чӀван, гьеб стенд абун буго. И торжественно открывать гьабилаха. ТӀоцебе гьанже открывать гьабилеб буха. Гьаб букӀине буго нилъер школалъул коридоралда жаниб. И гьанжеса нахъе кидаго гьев кӀочон тарав чиги гьечӀо, нагагьлъи вугони, рахъай телевизионалда ракӀалде щвезе цӀалдохъабаздаги. КечӀ рикӀкӀунги рагӀаби Къурбан Кулизанасул. Дир миллат, дир ургъел, дир рекӀел бухӀи, дир миллат, дир рохел, дир рекӀел чӀухӀи. Цо гьари буго дир нужее щивасде, напсалъеги чучӀо, чилъи биххуге. Цо кваралъур кӀолбокъ камулароан, Кавказалъул вацал, нужее ккараб щиб? Гьудуллъи чучарал чагӀи рукӀинчӀел, гӀумрудул нухлулал нилъ щварал кире. Дир цо мурад буго дир миллаталъул, рукъ рикӀкӀун вижаги щущу бахӀарчи, цоги гьари буго БетӀергьанасде, цолъун хутӀаги дир бахӀарчи халкъ. РикӀкӀуге, рикӀкӀуге, кӀихӀи рикӀкӀуге, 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 рукӀалъ рикӀкӀуге, тӀадмагӀарулал дир вацал, рачӀа цолъи. КечӀ эбелалъул сайгъат. Жеги дун гьитӀинго, хирияй эбел, больницаялда мун егараб мехалъ, рекӀелъа унареб лъимер лъудаго, лъана бесдал щведа кьочлъи дидаги. Амма шукруялъе как базе гӀура, гӀумрудул берцинлъи дуцаги лъуна, дир лъеберабго сон дур хӀеренлъи хӀекъуна, тӀубана, нухда регӀана. Дур гьеб бахӀарчи бетӀизе кколеб, букӀинчӀо я гьечӀо цоги бичӀчӀи, чи рикӀкӀун рухӀги кьун гӀумру. Асабал убузе къулана бетӀер. Дида амин хъудалъачӀо бездаса, лъимер вукӀун гуро мун чӀаго рикӀкӀун, дица рухӀги цадахъ сайгъат гьабураб гӀумру гӀадада гурелъул букӀун. Бесдаго гӀурай, бесдаго гӀурай, гӀумрудул берцинлъи бихьичӀеб дуе. Дицаги дир эбел кучӀдузда цадахъ кинабго дир талихӀ сайгъат гьабула. Дуе хӀурмат гьабун, нижер хӀалхьи гьечӀо. ХӀеренлъи нижер кьун, яхӀ рекӀеда бахчун. БахӀарчилъ тӀасан бищарай эбел. Лъица ниж ункъунарел ругел, къоялъ данде руссине, къварилъи. мехалъ цоцаз гӀахьал гьабизе. Къурбан Кулизановасул гьанив вуго одноклассник, нилъерго школалъул организатор. Чанги сон гьанив школалда хӀалтӀарав и кинабго бакӀалда гьесул хӀакъалъулъги бицулев, бицизеги гӀемер жо батила Магомедрасул Магомедовичис. Дица гӀемер жо бицичӀони лъикӀ буго. Къурбанги дунги цадахъ хӀурал чагӀи руго. Киналго творческий чагӀазул рукӀуна критикал абурал чагӀи, литературный критик ватани, кинав ватаниги. Киналго Къурбанил кечӀ бакъан тӀоцебе рагӀарав чи дун вуго. ЛъикӀ бугелда лъикӀ бугин, лъикӀ гьечӀелда гьечӀин, единственный абурав чиги дун ватилан. Къурбанил цебесеб тӀехьалъул презентация букӀараб мехалъ, гъос дие бецӀана гъоб, кидаго дица гъосие гьабулеб букӀарал жал. Залалда предупредить гьабичӀого, лъазабичӀого дие рагӀаги кьун, рагӀул мастеразда цеве кӀалъазе тӀамуна гъос дун, багӀаризавуна, одним словом. Так что, Къурбан, дуе жеги икъбал кьеги, талихӀ кьеги, сахлъи кьеги хъвазе, ниж кӀочонге, гьоркьор нижехъа вачӀа. Нилъеда бихьулеб буго, некӀого дица абуна, кидаго абун чӀалгун батила. МагӀарул мацӀ единственный хутӀараб бицулеб бакӀ буго мужмагӀ къоялъ мажгиталда дибирасул вагӀзаги, гьебги гӀемерисел ударениял ахирзабан хисизарулел руго, нужеда рагӀулеб батила. БацӀцӀадаб, берцинаб магӀарул мацӀалъ хъварал кучӀ руго Къурбанил киналго. Дица гьаб сагӀаталъ цониги кечӀ гъосие цӀализе гьечӀо, ракӀалдаса лъазабунги гьечӀо битӀун бицани. Дир хӀакъалъулъги буго, одноклассниказул хӀакъалъулъги буго. Гьанже лъималаз цӀалулел руго, гьанже цӀалулел ученый течӀого, кида ккола гьадинал данделъаби, хотя бы Къурбанил кучӀдул цӀализе, цоги мероприятиязда гьоркьор аги 20 соналъ цо-цо ракӀалда щвей гьабилин нилъеца, тем более гьаб плакатги хутӀизе бугелъул нилъер школалда. Гьадинги, Къурбан, мун классалда, школалда лъугьун ватила, дур лъалкӀ буго гъоба хутӀун нижеца цӀунун. Дур магӀарул мацӀалда гьарурал кучӀдул коридоралдаги руго, рихьила дуда рихьулел ратичӀониги. Цоги нухалъ гьарул дуе щулияб сахлъи, талихӀ, рохел, баркалла вачӀаралъухъ. Эбел, дур бадиса цӀикӀкӀунеб магӀуд, ухьидулго валгьун кӀвала дир рекӀелъ, къваридалъун дуца угьараб хӀухьел хӀурсуе дун нахъе махун гьечӀ гӀадин, лъималазул лъимал дие гьаруниги, дир лъимерлъи дуе налъула буго, 100 сон баниги дир хиялазулъ хиялго щибго дур борхалъуде. Баркалла, баркалла. Къурбан только хъвалев гурев, Къурбан буго ахӀулевги, Къурбанил мелодиги буго, Къурбанил гьединго рагӀабазалъун бачараб мелодиялъул батӀи-батӀиял кьурдабиги руго, кьурдизе рахъизе руго нилъер школалъул цӀалдохъаби, руководительница Кулизанова Аят. Гьанже дальше. Нилъеда лъала дунго цӀалел замандаги, гьедас нахъе гьанир гӀемерисел цӀалдохъаби руго. Нилъер киналго мероприятиялъ бачун букӀана музыкальный номерал, гӀахьаллъи букӀана нилъер кидаго. Гьеб хӀалтӀуе цевехъанлъи хӀалтӀи гьабулел хӀалтӀул результатал рихьизарул рукӀана нилъер Руслан. Руслан Абдурахимович, пожалуйста, дуре. Баркала, баркала рагӀи кьуралъухъ, рагӀи батаралъухъ. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат, ассаламу гӀалайкум. Коллектив, ассаламу гӀалайкум, хӀурматияв Къурбан. Киназего бокьун буго тӀоцебе сахлъи, рохел, аваданлъи гьаризе гьаб берцинаб мероприятиялда, мажлисалда данделъизе, гӀахьаллъизе нилъее рес кьуралъухъ Аллагьасе рецц. КӀиабизеги гьаб стол къачӀалеб заманда, гьаб балагьараб заманда дун вукӀана гьаниб участие гьабун, гьабаалда щибаб тӀехьалда бугеб, листалда бугеб хӀарп, куплет рикӀкӀун щибаб гьеб, гьаб шапакъатазул щибаб каждиялъул, гьаб щиб столда тӀад лъураб гьаб цо чан стакангун гьаб фрукталъул батила захӀмат гьечӀо, хутӀараб жоялъул Къурбаница гӀетӀ гьечӀеб, захӀмат гьечӀеб цониги жо батиларин ккола. Гьаб заманалда, ахир заманалда цониги жо щвезе, кьезе, батизе, балагьизе ккани гӀураб захӀмалъиги къварилъиги бихьизеги бихьун, нилъер росулъ я районалда рукӀинчӀо цӀар рагӀарал поэталги рукӀинчӀо, писателалги рукӀинчӀо, гьале гьаб гьитӀинаб росдада жанисан жакъа заслуженный киналго рукӀизе кколел шапакъатал руго, Къурбан. Гьанже гьел киса-кив рагӀунги батила, бицунги батила, но тем не менее дица жакъа аскӀосан ун гьеб бицинчӀого теялъе кӀвеларо. БитӀун бицани, Къурбан, дица дур цӀияб тӀехь рагӀалда щунги цӀаличӀо до конца, цо-цо кӀиги цӀалана, цӀалулеб бакӀалдаги, лъималаца бицулеб бакӀалдаги кидаго дур батана дида росдал, бодул, жамагӀаталъул, мун гӀураб ракьалъул, ватӀаналдехун, кинабго гьелдехун хурхараб батана дур рокьиги. Да, действительно, гьединан бугезеги буго, жиндир ватӀанги, жамагӀатги, гӀамалги кинабго бокьулев чияс жиндир хӀакъалъулъ чиясдасан цониги нухалъ квешаб жо хъваларо я бицинаро. Гьединлъидал буго дудехун уважениеги, хӀурматги, жеги тӀаде-тӀаде кӀуди-кӀудиял бергьенлъабиги гьал ругелдаса жеги цевине тавфикъ-къуват кьеги, Къурбан. Баркалла, дица жеги квечӀого бицина, но восьмой классалъ дие гьеб телар, гьал дичӀо гӀемер гьерихьулел гъозда, поэтому я им решил более молодым уступить в этом плане. Сахлъи, рохел, аваданлъи, баркалла рагӀи кьуралъухъги. Къурбанил кучӀдул бицун нилъеда рагӀалда рахъаларо. Ну, кин бугониги, цо-цо классалъ цо-цо кӀикӀго цӀалдохъанасул хӀадурлъи буго. Цере рахъизе руго щуабилеб классалъул цӀалдохъан Гаджиева Айсанат. БахӀарасул хвел. Киналго тӀегьараб иждад, тӀогьолъ бугеб гӀумру ссун арав СагӀид, росдал харабазул кьерал нахъе тун, ракьуе кьун арав нижер бахӀарав, нужги гьаруразул кӀиеде биккун, бакьулъ рищен лъурав гӀумрудул къисмат, бабал бахӀаравил нужер эбелалъ ахӀулев хӀухьлалъан бухӀулеб къиса, нуж кӀиго лъимал, кӀиго бахӀарав, кӀиго батӀаясда лъугьарал къалу, къоло кӀи ригъда бертабаздаса сасие ниж арав гӀумрудул СагӀид. ГӀалим сипатазул сипатал руго, нус-нус гӀасрабазул нугӀзаллъун хутӀун, гӀумруялъул рокьи-рокьулъ бокьараб мурад убалалде тӀехь бахъун арал тӀолго, тӀогьирлъун жугьарал гӀемер бицуна гӀумруялъ муиде назмаби хъварав МухӀаммад ХӀакъалъулъ Хайиров АхӀул. Эбел, дуе баркала дие гӀумру кьуралъухъ, макьи тун дир кинида рогьалщинал сардазухъ. ХӀалхьиги рахӀатги тун, хӀалтӀи-магӀишатги тун, дун талихӀав лъугьине дие кьурал къоязухъ. Баркала дир хирияй лъимадул къояздаго, кӀартги яхӀги намусги хӀеренго малъаралъухъ, лъимерлъиги беэдун дир кинида къулун. Къурбан Кулизанов, «Дир макь жибго те». Киназдаго вацал, дир магӀарулал, миллатазда данде гьужум гьабулеб, гьаб цо къавмалъ цебе лъолеб суал щиб, школалда дарс гуреб бесдалъе кьолеб? Бокьани гурони магӀарул мацӀ, дарс кьолареб школа лъималазе щай, нилъер бахӀарчияб миллаталъул мацӀ. Нилъер бахӀарчияб миллаталъул мацӀ нилъги чӀаго рукӀун бицинареб щай? Нилъее гӀолойищ нилъер умумуз магӀуги битӀун ватӀан чурараб? Чиновниказ нилъее къорал гӀезегӀан къарцалъа халиша ракьулъе арал. Баркала, баркала. Нилъеца рагӀи кьезе буго нилъерго школалъул завуч Саид Мугандовичасе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял цӀалдохъаби, улбул, учительзаби, хасго хӀурматияв нилъер вац, нилъер дядя Къурбан, дядя для учащихся. Гьанже Къурбан нилъер поэт вугелъул, гьасда аскӀор тӀаде рахъун рагӀи абизе цӀакъго захӀмат букӀинелъул, дица хъван хӀадурун буго. Гьедин гурони, бажариларин ккунха. Дудаго бихьухъе, нижее кӀудияб рохел буго, Къурбан, мун нижехъе гьоболлъухъ вачӀиналъ. ТӀадеги кӀудияб рохел буго мун нижер росуцояв, гӀагарав, нижер вац, нижер ракьцояв, нилъер чи вукӀиналъ. Гьелдаса ниж кидаго рохарал руго, гьаниб бицизе бицана. Дие бокьун буго, Къурбан, дур гӀумруялъул, гӀамалалъул, творчествоялъул хӀакъалъулъ дагьабго бугониги, дидаго лъалеб, бичӀчӀулеб къадар цӀалдохъабазда бицине. Хириял цӀалдохъаби, Къурбан Кулизанов вуго нилъго гӀадав, гьаб росулъ гӀурав, гьаб школалда цӀаларав, росуги, росдал жамагӀатги, гӀадат-гӀамалги бокьулев, рагьараб ракӀалъул, кӀудиясе хӀурматги, гьитӀинасе насихӀатги, кьерилазе гьудуллъиги гьабулев, нилъ жиндалъун чӀухӀизе бегьулев нилъер диналъул вац. Къурбанил кучӀдузулъ нилъеда бихьула гьесул ватӀаналдехун бугеб рокьиги, рахьдал мацӀ цӀуниялде бугеб кӀварги, эбел-инсул гьабулеб адабги, гьудулзабазде, росдал харабазде бугеб хӀурматги, жиндиего гьабураб лъикӀлъиялъухъ кьолеб баркалаги, бахӀарчиял магӀарулазул гьелъул къадру-къимат гьабиги, гьел кӀодо гьариги ва цогидалги гӀемерал лъикӀал рахъал жиндир хасият бихьизабулеб буго Къурбаница жиндир кучӀдузулъ. Хасго жакъа дие абизе бокьун буго, Къурбан иман бугев, Аллагь лъалев, исламияб дин ккурав нилъер диналъул вац вукӀиналъул. Нилъеда бихьула, рагӀана, рагӀулебги буго гьас гьабулеб кӀудияб хӀалтӀи диналъе гӀоло, диналъул вацазе гӀоло, ислам цебетӀеялъе гӀоло. Гьасул кӀудияв эмен, гьасул эбелалъул эмен вукӀун кӀудияв гӀалимчи. Гьев гӀалимчи нилъер кӀудияв гӀалимчи ГӀали Султанил ГӀали. Гьевги доб Совет хӀукуматалъ диналде данде рагъ гьабулеб гӀалимзаби ккун рачун унеб заманалъ, нилъер Дагъистаналда цӀар арав ХӀасан Афанди, цоги-цогидал чӀахӀиял устарзабазда нахъ ккунги вачунги ун, араб рахъ лъачӀого тӀагӀаравлъун ккола. Ну, хадуб Къурбаница хадувги вахъун, гьесул историяги лъазе тӀалаб гьабун, лъана кин ккараб гьесул гӀумруялъул ахирги. ТалихӀаб букӀинчӀо гьесул гӀумруялъул ахирги гьеб нилъеца жакъа къваридал историял бицинаро. Абизе бокьун буго, бицинчӀого гӀолареб жо буго. Къурбан ккола лъабцӀулго хӀежги борхарав. Жиндирги эбелалдаса инсудасаги хӀежги борхун, жиндирго налъиги тӀубан, гьеб хирияб ракьалда ищун, гьениб дугӀаги гьабун, нилъ киназего дида уверенно абизе кӀола, ракӀчӀун гьес нилъее дугӀаги гьабун буго, гьес дугӀа къабуллъун буго нилъее жакъа рахӀатаб хӀалхьияб гӀумруги. Ахирал соназда кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго къварилъи ккарал, унтарал, бесдалал, рагъул кьогӀлъиялъ къварид гьарурал, хасго Палестиналда захӀматаб хӀалалда ругел нилъер диналъул вацазеги яцазеги. ГӀисинал лъималазе кумек гьабизе. Нилъеда бихьула гьасул хӀаракатлъиялда гъорлъ Палестиналде кигӀанги батӀи-батӀиял продуктабаздалъунги, лъедалъунги, гӀарцудалъунги гьабураб кумек. Гьас организовать гьабун гӀемераб кумек щвана мажгитазе, мадрасабазе, СВО-ялъул рагъухъабазе ва гьел дуре цогидалги гӀемеразе. Гьасул лъикӀал рахъазул абизе нилъее къогӀиларо. Я Аллагь, Къурбан, дур лъикӀал рахъ тӀадеги цӀикӀкӀаги. Аллагьас Къурбание кьеги сахлъи, халатаб талихӀаб гӀумру, гьабураб кинабго лъикӀлъи Аллагьас къабулги гьабун, дуеги, дур умумузеги, росдал агьлуялъеги, хваразеги, чӀагоязеги Аллагьас дуниялалъулги ахираталъулги талихӀ щвеялъе сабаблъун гьабеги. Дудаса мисалги босун, лъикӀлъиялда тӀад чӀезе киназего нижееги Аллагьас тавфикъ кьеги. Баркала, мун гьединав вугелъухъ. Аллагь дурес разилъайкъуна. Баркала ракӀу. Гьанже цере рахъизе руго анкьабилеб ва микьабилеб классалъул цӀалдохъаби. Къурбан Хъулизанов, «Дагъистан». Дагъистан дир хирияб, халкъ бахӀарчияб ватӀан, тӀаде щиб къо кканиги къадру чочизе течӀеб, чаран гӀадин къвакӀарал муъминзабаз рухӀги кьун, биялъ мугӀрул щобазда гъубас раб Дагъистан. Гъазизабаз ирсалъе ислам кьураб пачалихъ, чабхъаде ун рачӀараз чӀел босараб дир ватӀан. БахӀаразул къебелъи, къадру-яхӀалъул сабур, дур тарихалъ дир рекӀее кӀудияб чӀухӀи кьола. АхӀулел хӀажиназул хӀужаби ккун рехсана, дур бахӀарчилъиялъул ахӀул кечӀ лъугӀуларо. Биязулъ бецӀаниги, цӀадулъ гьадараниги, цӀоб гьечӀо тушманасе мутӀигӀлъичӀеб Дагъистан. ВатӀаналъул васал. ВатӀаналъул налъи, тӀубалел васал, тӀадруссун рачӀине нуж кватӀугеги, нилъер улкаялъе бергьенлъиги щун, рагъуе ахирги лъун Украиналда. Умумузул кьераз цӀалда мерхарал борхазул тӀанчӀаца бутӀрул рорхани, ВатӀаналда ккараб къо борхулелъул, къуват кье нужее бергьун руссине. Нижер дугӀадулъги пикрабазулъги кидаго руго нуж къадги къасиги, Къудратав РахӀманас рахӀму-цӀобги лъун, цӀунаге, вацал, нуж рас бортичӀого. Къурбан Хъулизанов, «Шукру». Иман камиллъиялъулъ кибго лъала дир миллат, мацӀалъухъгин цӀаралъухъ дир кидагосеб шукру. Свабзазул борхалъидул хиличилъаб Дагъистан, дие ватӀанлъун кьурав ТӀадегӀанасе шукру. Сахал магӀарулазе борхун гьаракь биччан, сарин ахӀизе кьураб сайгъаталъухъ дир шукру. Свабзазул борхалъидул хиличилъаб Дагъистан, бакълъун дие талихӀ кьураб къисматалъухъги шукру. Къурбан Хъулизанов, «ЛъаратӀа район». Ассаламу гӀалайкум, ЛъаратӀа район, лъебелазул ватӀан, дир тӀолохъвацӀи. ТӀаде щвараб гьобо чӀалгӀун унареб, чӀаго дуниялда дир шараб гӀолжан. Бищун борхатаб мугӀрузул тӀогьиб, тӀогьол санабазул гӀодоблъиялъул, гӀурул кӀирагӀалда данdeги буссун, дир салам босулеб буго, ЛъаратӀа. Чабхъадаса бачӀун давла рикьарал, кьварарал васазул ирсилаб улка, мугӀрузул бутӀрузги бетӀерги къулулеб, къадру-гӀисба цӀадаб ясазул ватӀан. Дун кие аниги пикрабазулъ мун, рикӀкӀаде аниги анищазулъ мун, дир рокьул къоялъул къуркьи гьечӀеб сак, сахлъи кьеги дуе, ЛъаратӀа район. Также хочется отметить ваши благотворительные фонды, то, как вы помогаете нашим братьям-мусульманам, которые находятся в тяжелой ситуации. Это тоже заслуживает огромного уважения. Хочу пожелать вам творческих успехов, удачи, здоровья и благополучия во всех делах. ТӀасе макьиги тун тохӀ шагьаралда, тӀасе макьиги тун тохӀ шагьаралда, дур хиялалда буго хирияб, дур хиялалда буго хирияб росу, мугӀрушалда бугеб, мугӀрушалда бугеб дур макьилъ цӀунун, дур кочӀол хъаравул ворчӀуда вуго. Дица пикрабазул цебехулеб буго, дица пикрабазул цебехулеб буго, цебехун арабги хадуб бугебги, дихъаго къимат кьун бажаричӀебги, гьалдир сайинса суал кьолебги. Кьер цебе аниги гӀасрал чӀаго цӀакъазул сияхӀ кӀудияб, сияхӀ кӀудияб рекӀелъ ричун кьурал, кьалда хутӀарал тӀохьотӀаса васал кӀочонел гьечӀо, ватӀанияб рагъдалъукъун щваралги, къисмат чияр ракьул насиблъаралги, расги гӀайиб гьечӀел мацӀал ричидал, чияр жандармаз узий. Къурбан Къулизанов, «Дир ТӀохьотӀа росу». Ассаламу гӀалайкум, дун жанив гӀураб, гӀагараб хирияб ТӀохьотӀа росу. ТӀад магӀарул чилъи дидулъ бессараб, данде руссин тӀокӀаб нижер жамагӀат. РикӀкӀад вугониги, киве щваниги, щибаб дир дугӀагун рекӀелъ буго мун. КӀудияб дуниялги, гьитӀинаб мунги дир хӀисабалда гьеб гӀаксаб борцуна. ГӀагараб, хирияб ТӀохьотӀа росу, росу цоязухъе гӀемер бихьараб. ГӀасруялъул унти жакъа щваниги, къуркьичӀо дур тарих, таричӀо къадру. Дица цариназул бицадулъги хъван, берцинаб дур сипат нахъе цӀунила, цӀи рачӀунел гӀелаз дарс хӀисабалда дур цебехун араб тарих цӀализе. Гьанже заманалъул нахъ-тӀуфаниги тӀокӀкӀараб букӀана жаниб дур гӀадлу, гӀадатал, тадбирал, данде руссинал, сверухъ босулаан дудасан мисал. Дур наслабаз гурищ, хирияб росу, харабазул адаб даим цӀунараб, хвалилъ, цӀедегьабалъ, данде руссиналъ дур наслабаз кида гъуждул гуричӀел. Гъункун цолъиялда цо хъизан гӀадин, данде руссун кинаб хӀалтӀи гьабичӀеб, хӀажалъи ккаралъе кумекалъул квер кида камураб дур жамагӀаталъул. Гьаб интернеталъул хьуцӀилъ къаразда къватӀисан речӀчӀула рекӀкӀаб гӀарада, рокъор гӀодорги чӀун, гьанжесел гӀелаз гӀаксалда босула гьелъул тарбия. Баркала, ахиралда жо щолеб буго. Нужеда рихьулеб буго гьанил. Аб хӀадурлъи гьабулеб заманалда цо кӀиго нухалъ щвана дов Къурбан Ризановасул рокъове. Гьес амма цо награда къваригӀун буго, диплом къваригӀун буго, цо кӀиго-лъабго, ункъо, айги хадуб орден, медаль абун кквечӀеб. МухӀаммад ГӀиса босун бачана ункъо-щуго гьадин кӀудияб бегьуяб пакет цӀурал жал, гьеб гурониги цо второй этаж цӀураб музейги буго гьесул. Къурбанил хӀакъалъулъ цо ракӀараб заманалда, цо къокъабго заманалда бицун нилъее лъугӀуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги. Нужеда бихьулеб буго лъабго тӀехь гьаниб лъураб автор. И ункъабилеб аудиокнига буго гьесул. Гьелъул кинабго жо цебехун абухъе, бигьаго, цо бакӀалдаса босун, цо бакӀалда гӀодов чӀун, ракӀалда щун кказе хъвалеб жо гуро гьеб. Гьеб цӀакъ кӀудияб захӀмат буго, цӀакъ кӀудияб хӀалтӀи буго. Баркала кинабго гьабураб хӀалтӀиялъул, гӀун бачӀунеб гӀелалъе кьуяб тарбиялъухъ. ЦӀалдохъабазе бихьулеб буго, щибаб абуразул рагӀудалъунги щибаб жо бихьулеб буго нужеда, нуж кинал рукӀине кколеб, кинаб ватӀаналда, кинаб нилъерго рокьи букӀине кколеб, кинаб эбел-инсуда хӀурмат букӀине кколеб, гьеб кинабго жо малъулеб буго Къурбанил тӀахьазда хъварал кучӀдуцаги, Къурбанил жиндирго тӀабигӀат-гӀамалалъги. Гьанже нилъеца рагӀи кьезе буго цоги нухалъ директор школасе. Байбихьи нилъеца гьабун букӀана рус мацӀалда, щайгурелъул нилъер хӀукуматалда тӀалаб гьабуралъул цӀалеб хӀухьелги сайталдехун цӀар бихьизабе, хъвай, абулеб хӀалтӀи лъазабе абун. Гьелъ букӀана гьеб рус мацӀалда. Гьанже кӀиабизеги, гьаб нилъер цо дагьаб букӀараб презентация Къурбан тӀехьалъул гӀахьаллъи гьабунаха нилъерго цӀалдохъабазе. Гьезие бокьун буго, гьезул угбузе бокьун буго дие баркала кьезе. Гьеб цӀорораб нухалги лъикӀал гьечӀеб заманалда дидаги божун, гьеб кӀудияб риск букӀана дие гьеб рачун ине нухда ругел цӀералги, гӀазулги, цӀоройги бихьун, щиб ккараб лъаларо кин бугониги, гьенир гӀахьаллъизе хъван букӀун буго нижее. ГӀахьаллъана гьенир. Амма гьенир жанир рачӀараб, гьенир бугеб атмосфера букӀараб мехалъ, нижедагицин магӀарул мацӀ кӀочонеб атмосфера букӀана гьенир. РагӀабазул устарзаби, политикал, спортсменал, районазул бутӀрул, депутатал, гьенир бугел рачӀарал гӀахьалчагӀи рихьараб мехалъ. Амма нилъер цо дагьал дагь рукӀана. Гьел щай абулеб буго? Гьединаб мероприятиялда цо дагьал шагьаразда ругел, цинги гьениб аскӀоса вирав чи гӀахьаллъани нилъер чиясул буго, нилъер росуцоясул буго гьеб мероприятие. Нилъеца гӀахьаллъи гьабичӀони, дир бихьана чияр чагӀаз гьабулеб гӀахьаллъи. Щай абулеб чияр чагӀаз? Цо гьитӀинабго случай бицина ккараб, цо нилъер росуцоял ккана больницаялда. Щиб абиларо. Больницаялда ккараб мехалъ гьаб заманалъул балагьиги, кинаб букӀунеб кинав чияс лъала, цинги чантинаб жо бугониги, цинги лъай-хъвай бугони букӀунаха лъикӀаб балагьи. ГьечӀони, унтарав чи кин вукӀиневги нилъер балъголъи гуро. Гьедин ана цо ункъо-щуго къо. Хадуб Къурбанида кин бугони, кин лъан гьев вачӀана гьеб больницаялде гьел чагӀи рихьизе. Гьев вачӀараб заман гьенир рукӀарал гьел медсестра ратаниги, рачӀун гьав, асдаса росулел автографал, гьав щив кколилан нужер, автор гьелъул гӀемер букӀана бицунеб. Гьелдаса хадуб гьеб балагьи, гьеб пациентазде батӀияб берду балагьи ккана. Гьединал случай гӀемер руго нилъеца гьеб рикӀкӀун, жив-живасул, жидер-жидер батӀи-батӀиял случай руго, гӀумрулъул ганчӀал букӀун батила. Гьанже гьединалги гъол случаялги гъолги рукӀунеб гьаб гьасул, кинабго Дагъистаналда, цинги Дагъистан гуреб дица бегь абуна, кинал чагӀаз лъалев вукӀинелъ бугеб гъоб. Цинги гьединги хутӀарабги хӀалтӀи гьаб Дагъистаналда магӀарул цӀуниялъул хӀакъалъулъ жакъа цӀакъ далъунги буго, школаздаги цинги дарсал далъунги руго. МагӀарулал мацӀ агӀизабизе батилиха гьаб гьабулеб программа, культура, я не знаю, гьелъулги щиб кин буго нилъеца, нилъер мацӀ цӀунизе ккола, магӀарул мацӀ. Гьанже цо школалъул рахъалъ гьитӀинаб бугониги, коллективалъул рахъалъ дагьабго сайгъатги гьабила, Къурбан, уже. Хадуб гӀемераб хӀукумат бюджеталъе гьамахъ кӀудиял сайгъат. Гьанже гьаб благодарственное письмо буго, цӀализе буго. Рус мацӀалда буго, цӀализе буго. Уважаемый Курбан Омарович Кулизанов, коллектив Тухатинской СОШ в лице врио директора Гаджиев М. К. благодарит вас за всё, что вы делаете для сохранения дагестанской культуры и национальных языков. Гьале нилъер Къурбан гӀенеккана, гьанже нилъ гӀенеккизе руго Къурбанихъ. Къурбание байбихьуд рагӀи кьечӀо, гьесухъ рагӀи кьун нилъеда ирга щоларо. Ассаламу гӀалайкум, дир хирияб росдал школа, дир хирияб росдал жамагӀат. ДанчӀал гӀемерал рукӀана, рукӀуна, жеги рукӀина, амма гьаб цо дагьаб дирго рекӀее хирияб буго, дун гьанив гьавуравги вукӀиндал. Хвараб мехалъ гьанивги вукъизе кколелъул. ЧӀагоги мехалъ кидаго дие къо ккараб бакӀалдеги рохел гӀахьал гьабизеги кидаго нуж дида цадахъ рукӀиндал. Жакъа кӀудияб баркала кьезе бокьун буго гьаб нилъер росдал школалъул директорасдаса байбихьун, организаторазе, завучазе, щивав дир рагӀаби цӀалун лъазарурал гьал лъималазе, гьанир эхетарал щивав гьав школалъул цӀалдохъанси жакъа гьал гӀисинал руго, метер нилъедасаги церехун инеги бегьула. Азулъ жакъа лъалеб гьечӀо кинаб профессия аз бищилебали, щиб лъалеб, жеги кӀудиял бергьенлъаби азги росизе бегьула, дица гьезие гьарула жеги чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби. Хасго бокьун буго баркала кьезе эбел-инсуеги Махачкалалде гьадаб квачараб къоялъ рачӀарал, дол дир кучӀдул цӀализе рачӀарал, кьурдизе рачӀарал дол лъималазеги. Доб мехалъ Дагъистаналъул шагӀирзабазги, магӀарул мацӀалъул, мацӀ цӀунулеб комитеталъул хӀалтӀухъабазги цоги школазда дандеккун, цоги презентациялда рукӀаразда дандеккун цӀакъго лъикӀаб къимат кьуна нилъер росдал цӀалдохъабазе, гьез кучӀдул цӀалараб мехалъ гьезул мацӀалъул бацӀцӀалъиги берцинлъиги бихьун. Гьеб буго нилъер росдал учительзабазул тарбия. Гьелъухъги нужее ракӀ-ракӀалъул баркала буго. Хириял лъимал, жакъа нуж гӀадин дунги вукӀана советияб школалда, доб пачалихъ биххилде, гьанже Россия буго, гьадаб мехалъ Советияб Союз букӀана. Нижерги рукӀана учительзаби, нилъер гьанир росулъа гурел гӀемерисел рачӀунаан КъватӀиса. КъватӀиса вукӀана Котлаб абун росулъа цо учитель, Котласа ГӀумар. Гьес нижеда малъулаан кьурдизе, художественная самодеятельность, гьанже Русланица абулеб хӀалтӀи доб мехалъ дос гьабулаан. Цинги цогиги дарсалги кьолаан, хӀарпалги малъулаан, кинабго нижеда лъалеб кколебщинаб жо, цоги учительзабазда цадахъ даб ункъар-кьун гьес гьабулаан нижее. Бищунго разгаралда гӀумру бугеб мехалъ, гьев чиясул гӀумру нилъер росулъ приступги бачӀун, ЛъаратӀе больницалда арав, гьесие къадарги щун хун вукӀана гьев. Гьале жакъа дун лъабкъоялъе вахунев вуго, дида гьев дирго учитель кӀочон гьечӀо. КӀочонге нужедаги жакъа нужер учительзаби. Нужги рукӀуна цоцалъ гъункарал. вацал гӀадинал чагӀи лъугьуна нуж школаги лъугӀун ратӀалъараб мехалъ. Цоцазда хадур урхъулел рукӀуна нуж. А пока гьанже цӀалулеб мехалъ рукӀуна цоцазда тинколел, цоцазда дагӀбадулел, цо-цо кӀи-кӀи рагӀи батулел, цо-цо рагӀи кколел, гьеб жо кӀочон тола нужеда. Дие бокьун нужее цӀализе дир вукӀарав учителасе дица гьабураб кечӀ. Икъелъ кверги ккун къвалакь букварь гур, тӀоцеве школалде арал къоязда, рохел загьир гьабун хӀал гӀолароан, мугӀалимас лъикӀаб къимат лъунилан. Ана гьадаб гӀумру, лъугӀана школа, гӀолохъанлъи бачӀун, лъимерлъи ана, амма тӀоцересел дарсал малъарав магӀарул мугӀалим жеги кӀоченчӀо. Дов вукӀана нижер росдал школалъул, лъималазул рекӀел кӀулал кодосев, кучӀдул ахӀизеги кьурдабазеги бокьарал куцалев Кутласа ГӀумар. Досул къоял ана къадаралъ хъамун, дов чӀарбида лъуна абадиялъго. Лъимадул соназда росдал школалда дос дие кьурал дарсал кочӀой сверана. Жакъа хъвалеб кочӀол аслияб мурад, магӀарул мугӀалим, мун рекӀелъ цӀуни, 100 батӀияб кечӀ къойил хъваниги, дида лъала гьелги дур дарсал рукӀин. Мун гьечӀо, мугӀалим, чӀаго ракьалда, чӀаго руго дуца дие кьурал дарсал, мун хвечӀо кидаги дир хиялазулъ, хазиналъун тарал авар хӀурупалъ. Нижеца гьаб школа лъугӀун, 42 сон балеб буго исана. ЦӀумилухъ росдал гьоркьохъеб школалда ритӀулаан ичӀабилебги анцӀабилебги классалда цӀализе. 11-абилеб класс доб мехалъ букӀинчӀо. Ниж школа лъугӀун 39 сон бараб мехалъги букӀана, жеги цебеги букӀана нижер классцоязул данделъи. Цереги хадурги нижедаса школа лъугӀаразул данделъаби гӀезегӀан рукӀана, амма нижер классалъул гӀадинаб гӀемерал цолъараб цоцалъ гъунки бугеб данделъи берхьугеги букӀинчӀин абуни гьереси букӀинаро. Цоги нухалъ ниж дандчӀвана Махачкалалда, цо дирго классцояс абуна: «Къурбан, дуца хъваларебищ нилъер классалъул хӀакъалъулъ?» Дица абуна, лъикӀаб идея бугин, цо ракӀалде бачӀараб жо хъвалинхайин абун. Гьадин хъван букӀана. Къасиги дандчӀвана гьудулзабигун, гьитӀинаб мехалъго цадахъ цӀаларал, ЦӀумилихъ гьоркьохъеб школаги лъугӀун, 39 лъагӀел сверарал. Ригьде рахун хадур сонал аниги, харабазда цере бахӀарго ругел, бахӀарал гьаризе лъимал гӀуниги, гӀолохъанлъи жеги рекӀелъго бугел. ГӀумруялъул манзил нахъе тарабгӀан, талихӀ ирсилаца кьуна нилъее. Кьерал хисаниги, рас хъахӀлъаниги, бахӀарлъи хиялалъ хутӀана бахчун. Нилъ талихӀал руго, дир гьудулзаби, лъималазул лъимал рихьизе щварал, гьезул бадиб бугеб нуралъул канлъухъ курмул гьогьомулеб дуниял бихьарал. Нилъер классцоязул данде руссинал сверухълъиялдаго бицадулъ руго, цере цӀаларазулъ, хадур таразулъ нилъергӀан гъункараб цолъиги гьечӀо. Цо-цо дандчӀваязулъ нилъер букӀунеб кӀудияб разилъи сундухъ хисилеб, сверухълъи хӀайранал махсарабазул асаралъул хинлъи кибха батулеб? Кир рехун щваниги, дир гьудулзаби, дуниялалъги кьуна нилъее дарсал. КьогӀабгин гьуинаб, иргадаб хисун борхана нилъеца къисматалъул лъар. Нилъедаги нахъа тарал сонаца саламатал кьерал рихьизаруна. Буранги, хубучги, гӀазуги, цӀадги, цӀоройги, бухӀиги, бакъул хинлъиги. Лъимал рукъаразе сабру бергьаги, къаникье аразе алжан хӀакъ таги, ИзрагӀилас рухӀал росулеб мехалъ, иманги ихсанги нилъгун хутӀаги, хириял классцоял, вацалгун яцал, цо-цоккун нилъгоги ине ругелъул, Аллагьас къоцӀараб заман щвелалде, дида тӀаса лъугьа, дунги лъугьана. Дие бокьун буго цоги нухалъ кӀудияб баркала кьезе гьаб жакъа данделъи гьабурал организаторазеги, рачӀарал нужееги, гьаб квачараб гьава-бакъ бугеб мехалъ рахъун чӀарал лъималазеги, кора тӀад рахъун эхетарал дир росдал гӀадамазеги. Аллагь нужедаса разилъаги дун гӀадин, нужги Аллагьас кӀодо гьареги. Нужее нужер лъималги жеги церехун арал, жеги чӀахӀиял бергьенлъаби ругеллъун ратаги. Гьаб жакъа гӀадин ракӀалда буго ТӀохьотӀа росдал Дом культураялда МухӀаммадрасул Исаковас, дирго одноклассникас, гӀуцӀараб дандчӀвай. Доба, доб мехалъ дида хьолбохъ кӀиго шагӀир вукӀана, цо нилъер росулъа мунагьал чурав дибир Улизанов, дирги кӀудияв вацгӀал, кӀиго тӀехьалъул автор, гьев кидаго хутӀана хъвадарухъабазул историялда, шагӀирги хъвадарухъанги хӀисабалда, жакъа гьев гьечӀо нилъгун, дие бокьилаан гьаб тӀехь гьесул семья рокъосе щвезабизе, дагьаб цеве Нажабат Сардудиновна йихьизе араб мехалъ, дица гьелъие обещать гьабун букӀана. ПатӀимат Алиевна, передай, пожалуйста. Живго чӀаго вукӀарани, дица гьев жиндихъе щвезабилаан гьесухъе, мунагьал чураги Аллагь, кӀоченаро киданиги. Дир тӀехьалъул критик. Ниж одноклассникал. Цо шагӀирасул рагӀаби рукӀана, аскӀорги бегьуларел, гьечӀогоги гӀоларел абун. Гьединал щуго ИсхӀакъов МухӀаммадасулги дунги. Одноклассник хӀисабалда бокьун буго кьезе асиги цо тӀехь сайгъат гьабун. Дур пикрабигун данде кӀалъалеб батайги. Цоги росаралги гьале гьаб лъабабго дица кьолеб буго школалъул директорасухъе, кьезе мустахӀикъ бихьараб бакӀ дудаго лъала, жеги къваригӀани тӀадеги кьела. Азарабго баркала буго, жакъа дун гьанивги ахӀун, гьаб берцинаб дандчӀвай диргун гьабуралъухъ. Гьанже интернетги буго кисан кибго. Нилъеца цо гьабураб жо нахъеги хутӀула, нилъго цереса араб мехалъги хутӀизеги буго, жакъасеб къоги дир историялда, дир творчествоялъул тарихалда гӀумруялъго диеги, дир переводцоязеги кӀочонарелъун хутӀизе буго. Нугьал организаторазги, нужецаги, киназго нилъер росдал къадру цо лъабго ступеналъ тӀаде борхана жакъа. Гьелъухъ нужее къулараб бетӀерги, кӀудияб баркалаги. Гьанже киназего тавфикъ кьеги, намус, яхӀ, гӀадлу, низам цӀунизе, хасго цӀалдохъабазе кӀудияб насихӀат буго жакъа. Ахиралда Къурбаница ахӀараб гуроха цӀалараб кечӀ одноклассникал, класс цоязда гьабураб. Тебелда 9 сон ун хадуб гьезул данделъи. Гьеб буго нужеца жакъа гьанисаго байбихьун лъураб гьудуллъиялъул, лъезе бугеб гьудуллъиялъул хӀасил. Гьеб нужер жакъа гьоркьоб рокьиги, хӀурматги, адабги гьечӀони, метерсеб къо не только данделъи, цой-цояз рихьараб заман нужеца саламги кьезе гьечӀо. Гьедин рукӀине бегьуларо, гьаб дуниял кидаго кколеб жо, кидазего букӀинеб жо гуро. Дуниялда ругел заманалда рокьиги, хӀурматги, адабги цӀунизе ккола. Аллагьас цӀунизе сахлъиги кьеги. Къурбан, цойги нухалъ баркала. Аллагь разилъаги. ТӀаде-тӀаде вачӀине Аллагьас сахлъи кьеги. Жеги гьанир жакъа ругел гъалатӀа ратаниги, гьел гъалатӀаги ритӀизарун, дургун данделъи гьабизе Аллагьас нижеги ва киналго коллективалъе сахлъи кьеги. Баркала киназего. Гьанже нилъер гӀадаталда араб жо бугелъулха цо памятный сурат киналго. Кин цо букӀинеб гьавги бихьулеб къайдал, цо цӀалдохъаби рихьулеб гьадул фоналда цо суратги бахъина нилъеца.